Assalamu alaikum hurmatli ko'rilmanlar. Xayrli tong. Biz Toshkent qalasidagi Alisher Navoiy metrosi yani Toshkent City'de yürümüz. Мынау Ташкент Сити. Хазыр сол жерге кіретін жерге барғамыз. Міне мынау жаңадан салынған ғимараттар. Мына жағында 9 этажды үйлер. Мынау Ташкент Ситидегі жаңадан салынып және салынып жатырған ғимараттар. Аллаға шүкір бүгін Ташкент қаласында 12-15 градус жылы. Адамдар курткада жүріпті. Бірақ таң алдында суықтау, салқындау сағат 11 жерге жақын жылып кетіп жатыр. Ал бүгін таңда да жылы бола бастады. Міне мынау жаңадан салынып жатырған ғимараттар. Міне жердегі күн жылы болғанға әлі мынау кустарниктерде газондарда әлі жап жасыл болып тұрыпты. Және бір түсірейін. Міне мынау Ташкент Ситидегі салынып жатырған ғимараттардың көрінісі. Міне мына жағында мынандай радио және ар жағында басқада ғимараттар бар. Ренжімейсіңдер, мына көліктерден бәлкім жақсы естілмей жатырған шығар. Қазір ішке кіргеннен кейін автокөліктегі дауыстар естілмесе керек деп ойлаймын. Hazır şey kırgenden gelin. Şöyle düşürüyoruz. Assalamu alaikum hürmetli körörmenler. Sizler kanalıma tirkelinizdir. Sizlerden ötünüş. Hürmetli körörmenler. Kanalıma tirkelüüdü unutmaңыздар. Алла разы болсын. Міне мына жағында да жаңадан салынып жатырған ғимараттар. Міне осы суреттегі
ғимараттар осы жерде ар жағында салынып жатыр. Мына жағында мынандай ғимараттар. Жақсы, сау болыңыздар. Қазір және сүруді бастаймыз. Қазірше ішіне кіру үшін де біраз жол екен. Соның үшін кейін және түсіреміз.